a croeso I gwers 7 de o Drymes de Gales. Marian dwi, a heddiw dydd Gwener heddiw, y 9fed o Hydref 2020. Y 9fed o Hydref 2020. Croeso! Cwestiwn I fi, pregúntenme, cwestiwn I fi. Pregúntenme si tomé mate esta mañana. Nes ti gael mate bore yma? Do. Nes I gael mate bore yma. Cwestiwn eto, para los dos. ¿Cómo sería la pregunta ahora? Neithoch chi gael mate bore yma? Neithoch chi gael mate bore yma? Do. Neithon ni gael mate bore yma. Da iawn. Heddiw, dyn ni'n mynd I edrych ar él I ella, fo a hi. Yeah? Para decir que él hizo algo, dyn ni'n dweud natho. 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 Da iawn. Sabemos que siempre después del pronombre, después de la persona, hay mutación, ¿no? ¿Cómo sería natho con estos verbos? Natho weithio. Natho weithio. Natho gysgu. Natho gysgu. Natho redeg. Natho redeg. Natho gael gwin coch. Natho gael gwin coch. O natho yfed gwin coch. También. Eto, chi. Natho weithio. Natho gysgu. Natho redeg. Natho gael gwin coch. Da iawn. So natho. Con ella es igual, pero nath hi. Nath hi. Nath hi. Nath hi. Nath hi. Por ejemplo. Nath hi chwarae pêl-droed. Nath hi wylio Netflix. Nath hi feicio. Nath hi fynd am dro. Eto, chi. Nath hi fynd am dro. Nath hi feicio. Nath hi wylio Netflix. Nath hi chwarae pêl-droed. Da iawn. So, para él, natho en el pasado. Para ella, nath hi en el pasado. Natho, nath hi. I treiglad meddwl, mutación suave. Rwan, dych chi'n mynd I wrando? No, dych chi'n mynd I wylio hefyd. Morwen. Morwen yn siarad. Sobre qué hizo. Dyma Morwen. Gwyliwch a gwrandwch. Helo, Morwen dwi. Dwi'n dod o Gymru.
Dwi'n licio darllen a sgwennu a gweithio yn yr ardd. Ond ddoe, nes I weithio yn y tŷ, nes I dacluso'r gegin, nes I goginio, a nes I fynd am dro yn y pnawn. Bore yma, nes I weithio yn yr ardd. A wedyn, nes I fynd I caffi efo fy ffrind. Nes I gael cacan lemon a coffi du. Mae hi'n braf pnawn yma. Felly dwi ddim isio gweithio yn y tŷ. Dwi isio mynd allan i'r ardd eto. Hwyl! Dyn ni rwan yn mynd I wrando a gwylio eto, ond dyn ni'n mynd I stopio. Okay? Dyn ni'n mynd I stopio. Después de cada frase que dice Morwen en el pasado, vamos a stopio y vamos a decir lo que dice ella, pero en tercera persona. Por ejemplo, si ella dice Nes I weithio, dyn ni'n dweud nath hi weithio. Ie? Dych chi'n barod? Probamos? Dyn ni'n trio? Ok. Dyma Morwen eto. Helo, Morwen dwi. Dwi'n dod o Gymru. Dwi'n licio darllen a sgwennu a gweithio yn yr ardd. Ond ddoe, nes I weithio yn y tŷ. Okay. So, nes I weithio yn y tŷ. Nath hi weithio yn y tŷ. Nes I dacluso'r gegin. Nes I dacluso'r gegin. Nath hi dacluso'r gegin. Da iawn. Nes I goginio. Nath hi goginio. Da iawn, nath hi goginio. A nes I fynd am dro yn y pnawn. Nath hi fynd am dro. Da iawn. Bore yma, nes I weithio yn yr ardd. Nes I weithio yn yr ardd. Nath hi weithio yn yr ardd. Da iawn. A wedyn, nes I fynd I caffi efo fy ffrind. Nes I fynd i'r caffi efo ffrind. Nath hi fynd i'r caffi efo ffrind. Da iawn. Nes I gael cacan lemon a coffi du. Nath hi gael cacen lemon a coffi du. Da iawn. Diolch yn fawr. Diolch Morwen. Dwi eisiau cacen lemon a coffi du rwan hefyd. Dych chi'n hoffi cacen lemon? Ydw? Dych chi'n hoffi coffi du? Coffi du? Coffi dim llefrith. Sy'n ledge, ie? Coffi du. Dych chi'n hoffi coffi du? Ydw? Da iawn. Diolch yn fawr. A tan y fory. Hwyl! Hwyl!